Temeim amangba purtem ajak dangi Kaba Mission Office ajanga Khrista temeim salem tulu lemsateper. Yangi Kaba Mission mapa ka atema tongtibang nüngdak ka amangba purtem yamai lemsar. Iba osang information ya Kaba Züngsem atema dang alitsü. Kaba Mission Board ajanga kümshia teinyaktsü tongti plan ser takok ngua inyaka arudaki. Talisa amangba pur ajaki pei yari Kaba Mission nung mulungsua yaria arur aser iba atema arogoi kanga dang pelar. Taküm 2021 küm tiyong nung ya ajungbena Kaba dangi Macedonian call ka ama tajaba ka aru ta amanga iba mangdang lemsar. Zimi lima nung ABAM Supportive Mission inyaker aser yangji asenoka asen yari inyaka arudaki. Yangji school ka alibaji ABAM sentong nung meliaka ibaji mesüa yariba agidang ajungtsü ta ABAM-i angateta iba school ji tenzükshia odaki. Yangji asen arogo nungia short term missionary asem lua yaritepa arudaki aser ano tejangrar alutsü kar ata lir. Khuretji yamai lir. Yangji tesayurtem talidak maka. Tang kar lua alibaji association office common room nung anenzüka lir. Anungji yangji ajungbena jara ki saka merang tongloka ki kar sütsütsü nüngdaker. Ki ka asünung sen lak ka ser merijang lir nungi tenem tashi aotsü. Iba ama emergency mapa ya arogo mission fund nungi inyaktsü tamakoktsü masü, saka onoki bilembaji yamai lir. Iba pandemic mapang nung asenok aika rongsen nung timtema lia arur. Aji saka ano kecha kibong kar iba ama pandemic mapang nung Tsüngremi moatsüba nungi asen den timtem tuluba aliba pur den yaritsü maongka aser mapang tajung ta bilem nungbo, iba ki asüba project nung shilem agitsü lenmang lapoka yutsür. Iba asoshi tenla bendentsüji compulsory masü, envelope lema marutsü, sarua marutsü. Saka kari iba ama ajungben mission mapa nung shilem akinua lira hopta ana lapoka yutsür. Tongtibang nüngdak osettem kar yamai alitsü. CGI sheet bundle 10 shi nüngdaktsü, kojal kg 25 shi nüngdaktsü, süng tin jar 170 shi nüngdaktsü, cement bag 20 nüngdaktsü, balu load ka nüngdaker, kisür boksütsü teyari nüngdaktsü, senzü sempong kari ta nüngdaktsü, aser nübu tela nüngdaktsü. Anungji iba mapa nung shilem akina kecha aser kibong kari bilema lira pei kiyonger fellowship pastor tem den mesüra Kaba office den tongtep rateptsü asoshi mepishia iba osang lemsar. Tsüngremi amangba pur ajak moajang. Amangba pur ajak dangi Yisu temeim salem abener, amanger, asenok ajaki tao nunga tesem balala nungi iba media ajanga Tsüngrem o angaba aser tatsüka Tsüngrem külemba ajanga asenok Tsüngremi tangatetba tasen agütsütsü, aser iba dang külemi tanela nung shisatsü nung alima shia asoshi temoatsü asütsü ta ni amanger. Aser amanger asenok ajaki yamaji sarasadema iba tekülem nung tendaki. Asenok den tatsüka Christology, Yisu indang, Khrista indang nung jembia arudaki, tao nunga ni ano maneni iba den follow sadang Christology, Khrista indang shilem asembuba nung jembitsü. Amanger asenok den iba jembia aodang, asenok ajak asoshi temoatsü asütsü. Asenok ajaki temulung nung sarasadema alidang, ni sarasademer iba Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsatepdi. Külemi sarasademdi. Oba Tsüngrem nenem tenüngsang tulu agütsür, tao nunga ne jala jabasotem onok ajaki longjemer, Kibuba, ne tenüng bilemtettsü, aser ne jabaso Yisu Khrista indang ano tali angatettsü merangdang, ne Tanela Temeshi tejembiba onok den alitsü, aser yamaji onok mulungjang shia ne o angatsü nai ernemtsütsü ta onoki amanger. Oba onok tanela, onok tashi, onok tebilemba shisatsü ajak nenem bendanga agütsüdang, nai onok takümtem temoatsüba südakjang ni ta Oba nenem bendanga agütsür, nai mulungba madang sang. Amen. Asenok den tao nung ni lemsateptsü asoshi Offices of Christ, Khristai inyakba mapatem asem lemsar ibaji angatettsü merangtsü. Three Offices of Christ baji asenoki angatettsü merangtsü. Arogo ta kodang südir, Khristaji arogo nung toklak. Tamanger ta kodang südir, iba nisung madak kiburji Khrista ta lir. Anungji Khrista ta asübaji mapai toktetba tenüng ka lir. Aser Khrista ta melira arogoji mali, tamanger ka aji mali ta asenoki aji meteta lir. Iba tongtibang, kechiba süra Khristaji yamaji, yamai tongtibang lir ta asübaji asenoki Khristai inyakba mapa asem, koba telemsa asem ni asenok den shiogo, iba nungji ajemdaker asenoki Khristaji yamai asüba jagi kanga tongtibanga ta asübaji angatettsü merangdi. Asem pongla nung asemji, telemsa asemji, the prophetic office. Ainker office Khrista indang, Khristai inyakba mapa mezüngbuba nungji prophetic office, tanabubaji priestly office, putir office, tasembubaji kingly office chuba ta telemsa asem nungji asenoki angatettsü. Asenoki kodang ainker ta südir, ainker ta südir, tejen lai nung ainker ta asübaji olung asem amshiba asenoki angutsü. Nabi, roi, aser koze, ta aser olung asem. Aji iba jagi ainker ka ta asübaji parnoki melentepa amshiba asenoki angutsü. Nabi ta kodang südir asenoki yangi anitet kaket nung, anitet 7:1 nungji kodang reprangdangdir, idangji Kibubai Mosa dang ashi, ni na Pharaoh tsüngrem ama aser neti Aaron na asoshi ainker asütsü ta amshiba, ainker ta amshi aliba ya, asenoki Ibri nung kodang reprangdangdir nabi ta asüba nungi akitetba iba olungba ya asenoki angutsü. Tanabuba lai tukong asenoki kodang reprangdangdir yangi Tazüngkünem 18:18 nungji nai parnok asoshi na ama ainker ka parnok nübur rong nungi adokdaktsütsü, ni pa tebang nung kü o inoktsütsü aser ni pa dang melaba ajak pai nenok dang ashitsü ta zülua aliba. Yangi ainker ta asübaji ya ano nabi ta asüba olung nungi akitetba asenoki angutsü. Iba tukong ana nungi kodang reprangdangdir ainker kaji süra kechi, mesüra pai kechi inyaker ta süra, yangi nai pa tebang nung kü o inoktsütsü aser ni pa dang melaba ajak pai nenok dang ashitsü. Tsüngremi melaba aser Tsüngremi inoktsüba otem, mesüra Tsüngremi shinüba osangtem ajak iba nisungi jembitsü aser meimchir dang ashitsü ta asübaji asenoki angutsü. Aser yangi roi aser koze ta asübaji ya, yamaji angatet, iba olungji ya angatetbaji, iba amala nisung dangi Tsüngremi mangdang ajanga, pongmang ajanga, Tsüngremer tebilembatem, Tsüngremer osangtem ashitsü. Aser iba amala nisung jagi aji meimchir dangi arur, iba ya Tsüngremi mulungbatem lir. Aser item ya Tsüngremi nenok dang ashir ta asüba item osangtem parnok dangi nabi, roi, koze ta asüba ainkertem ajanga arur ashi. Anungji ainker ta asübaji parnoki Tsüngremer nisung ta angatet aji. Aser karibo ano Tsüngrem osang benertem ta par karibo ashi. Aser karibo ainker ta asübaji metkar ta parnoki melentepa amshiba asenoki angutsü. Anungji ainker ka ta kodang südir, ainker kaji Tsüngremi shimtetba aser Tsüngrem tenzükba nung inyaktsü atema Tsüngremi shimtetba, mezüja shimtetba, chatetba nisung ta aser. Aser paji Tsüngremer tenüng nung jembiba nisung ka ta asenoki yangi angutsü. Tasen lai nung iba ya propemi ta aser amshia lir. Aji ainker ta asüba nungji propemi ta aser parnoki amshia lir. Aser ibaji oti otia angatetbaji iba amala nisung jagi oti otia kecha metsübui pangji o aji direct shinga metsübui shitakba ochi o Tsüngrem nungi kechi agütsür iba o ashibatem iba amala nisungba dangji propemi ta aser aji. Prophet, ainker ta ajaba asenoki angutsü. Anungji item ajak ya kodang asenoki bentener iba süra ainker kaji shiba ta asenoki angatettsü merangdir, ainker kaji Tsüngremi shimtetba nisung ka, shiba nem Tsüngremer osang agütsür, aser shiba nem Tsüngremi ya nütsüng nüburtem dang iba osang ya sangokjang ta asüba osang agütsür, iba amala nisung. Aser iba amala nisung jagi Tsüngremer tenüng nung, pongmang mangdang nung, aser yimya balala ajanga Tsüngremi pa den jembiba osangtem pai oar nütsüng nüburtem dang ashir. Anungji tejen lai nung kodang reprangdangdir, Amos, Hosea item ajak nungji ainkertemi jembiba otemji kodang Ibri oshi nungji asenoki reprangdangdir, Ko amar Adonai ta asübaji aiben angutsü. Tetezü kechi, Tsüngremi yamai ashir ta asüba ainkertemi iba o nungi tenzükba, oren nungi tenzükbaji aiben asenoki Ko amar Adonai ta asübaji asenoki aiben angutsü. Süra pongmang mangdang ajanga anguba, mangdang anguba angurtem ajakji ainker ana ta asenoki ya bilemtsü akok. Nebukadnezar ya pongmang, Pharaoh ya yamaji asü, Abimelek ya asü, saka parnokji ainker ta asenoki consider masür parnokji. Kechiba ta süra ainker ka asütsü atemaji Tsüngremi iba nisungbaji chatettsüla. Tsüngremer tenzüktsü atemaji Tsüngremi iba nisungji shimtettsüla. Aser Tsüngremi tejangja pongmang pa nem agütsütsü. Aser iba amala nisung jagi Tsüngremi ya shiner ta asübaji angatettsü. Aser iba khuret bena oar shinga metsübui aji chuba saka, ano nütsüng nübur saka, iba o sangdongba aser ashiba dangji ainker ta asür. Laishiba nung asenoki kodang reprangdangdir, Khristai ainker mapa inyakba mesüra Khristaji ainker ka ta asüba indangji asenoki kuli aika angutsü. Tazüng Konem nung 18, 15 nung kodang reprangdangdir, Kibuba ne Tsüngremi, ne atianu, ne nübur rong nungi, ni ama ainker ka adokdaktsütsü ta zülua aliba angutsü. Shina yutsüba, nenok rong nungi ainker ka adoktsü ta asüba aser ibaji ano lepshia, aji Tenyartem Mapa 3:22 nungji kodang reprangdangdir, nenok rong nungi ainker ka adokdaktsütsü ta asüba iba reminder ashibajia asenoki iba nungji angutsü. Ano Yisu Khrista ya tenaba sasa Luk 13:33 nung kodang reprangdangdir, aji saka tanü asüng aser yanü ni kü lenmangi aotsüla. Kechiaser Jerusalem nungi pilar tanga tesem kar nung ainker shinga mesamatsüla ta asüba. Jerusalem dak alaka, Jerusalem nungi pilar ainker shinga mesamatsüla ta Yisu ya ashir. Anungji pai pa sasa ni ya ainker ka ta asübaji pai ya kuli agütsüba asenoki yangi angutsü. Aser iba den külemi Johan 8:26 nungji kodang reprangdangdir, aser ni pa nungi kechi angashir aji meimchir dang jembir. Yisu ya ashir, Tsüngrem nungi ni kechi angashir, aser ni kechi metet kechi angashi, ibaji ni nenok den jembir, aser nenok dang ashir ta asüba. Anungji Yisu ya kodang asenoki reprangdangdir, pa ya ainker ka ta asübaji, pai pa sasa kuli asüba, aser pai inyakba mapatem kodang reprangdangdir, pa ya ainker ka mapa inyakba asenoki angutsü aser pa ya ainker ka ta asenoki angater. Pa indang office kaji ibaji lir, prophetic office of Christ baji ibaji lir. Aser ainker ka ta kechiba süra, pai Tsüngrem mulungjang pai metet, aser Tsüngremer sentongji pai meteta lir, aser Tsüngremji shiba pai jungjunga meteta ali asünung, Tsüngrem nungi pa asenok dangi aruagi, Tsüngremji tetsübutsü Tsüngrem dang masü saka pa ya temeim agi mushia aliba Tsüngrem ako ta pai aji sayu. Aser ibaji dang masü saka pai pa taküm agi, kodang kangki nung taküm agütsü Tsüngremi nenok ya iba tashi ya meima ode ta asüba Tsüngrem asenok dangi Tsüngremer sentong, Tsüngremer noksa, aser Tsüngremer mulungjang meimchir dangi bener arur, meimchiri angatettsüsa pai rasa asenok nem agütsüba mapaji asenoki angutsü. Anungji Yisu Khristai inyakba mapaji ainker office nung ajemdaker pai inyakbajia, the office of Christ, one office of Christ is that prophetic office ta asübaji asenoki jangja meteter. Tanabuba nungji asenok den lemsat ashiba mado, tanabuba office baji priestly office putir. Khristai putir mapa inyakba indang asenoki angutsü. Aser putir ta kodang südir asenoki lai tukong, laishiba nung asenok Ao oshi nungbo putir ta dang zülua lir. Saka Ibri oshi nung kodang reprangdangdir putir ta asübaji süngyanglu külemba putirtem atema olung balaka amshia lir. Aser Tsüngrem, Yihova Tsüngrem atema tenzüker putirtem tenüng balaka amshia aliba asenoki olung balala Ibri oshi nung amshiba asenoki angutsü. Tanabuba chuba nung kodang asenoki reprangdangdir, Tanabuba chuba 23, Tanabuba chuba 23 nungji, 23:5 nung süngyanglu külemba putirtem ta zülua angutsü. Hosea nung, Hosea 10:5 nung, süngyanglu külemba putirtem ta asenoki angutsü. Zephaniah 1:4 nung yamaji süngyanglu külemba putirtem indang angutsü. Aser iba nung amshiba olungbaji hakamarim ta amshiba asenoki angutsü. Hakamarim. Koba tetezü tanak ta züraji. Tanak, kechiba tanak ta süra, iba amala putirtem jagi süshi ya tanaksa timba asem, aser tamangtsütsü timba wagi asemba. Aser parnoki kodang tenla agütsüdir, tarongba tenla agütsüba nungji, parnoki tanur, tila tanur tenla agütsür, tarongba tenla. Aser iba nungi atokba mokozütemji kanga dang nak naka mang manga atoker asünungji, parnok ya hakamarim ta ajar, koba tetezü tanak ta ajar. Saka asenoki kodang Yihova Tsüngrem külemba putirtem ta südir, parnok yabo Kohen ta ser amshiba asenoki, Kohen ta amshiba asenoki angutsü. Mezüng chuba nung, saka iba Kohen ta asübaji asenok tanü arogo nung putir ta angatetbatsütsü, exclusively angatetbatsütsü dang masü saka akidang iba Ibri oshi nungbo ya tera open lir. Anungji ni asenok den lemsatepdi ibaji, mezüng chuba 4 aser 5 nung ya kodang reprangdangdir Kohen ta amshiba asenoki angutsü. Nathan chir Azaria linak, yimsüsürtem madak ketdangbuba Nathan chir Zabud putir ta süji, putir ta amshia. Yangi Ibri oshi amshibaji Kohen ta amshia lir. Tanabuba nungji, Tanabuba Samuel 8:18 nungji kodang reprangdangdir, Yehoida chir Benaiah, Keret aser Pelet nunger madak liasü, aser David chirtem putir liasü. Asenok Ao oshi nungbo putir ta amshia lir naji. Saka temesüng oshi nung kodang chief advisor ta amshia lir ji. Anungji aser Hebrew oshi nung kodang reprangdangdir yangi amshibaji Kohanim ta amshia angutsü, advisor ta amshiba. Advisor ta English nungbo translate sa lir. Anungji iba Kohen ta asüba ya civil society nung officers tem, civil officers tem, item atemajia Kohen ta amshir. Aser arogo nung ecclesiastical officers temjia Kohen ta amshia melentepa interchangeably amshia aru. Saka iba tenüng Kohen ta odang südir ibaji Reverend sa amshiba tenüng ka liasü. Aser iba Kohen ta kodang südir iba amala nisung dakji tashi agütsür, tashi aliba nisung ka ta parnoki amshi. Aser putir ta asübaji tanem tanem tanemi iba ya olung ya tangatetbaji tasen lai putu nungji balala balala melenshia aruba asenoki angutsü. Mezüngbuba nungji parnok ya tamarener ta amshi, a mighty one ta amshia lir, tamarener. Ta aser ano temeshi nisung ta, temerük nisung ta parnoki amshiba iba sülenji yamaji aru. Aser iba sülenji nisung ka shiba Tsüngrem asoshi bendanga agütsü iba dangji putir ta parnoki amshia aru, aser iba tangatetba nungji aru. Saka asenoki yangi kodang reprangdangdir putir ka aser ainker ka, iba nisung ana ponglaji common ka lir. Aser common kaji kechi ta süra iba tena ponglaji Tsüngremi shimtetba, Tsüngremi jatetba nübu ka lir. Saka iba ana, ainker ka, putir ka ta kodang südir kenyongi tena mapaji balala ka lir. Aser asenoki ibaji angatettsü merangdi. Ainker ka ta kodang südir pa ya Tsüngremer representative ka lir. Tsüngremi shimtetba nisung, aser pa ya Tsüngremi pa nem mapa nungloktsü. Aser Tsüngremer tenzükba nung Tsüngremi nungloktsür, Tsüngremi inyakba nisung. Anungji iba amala nisung jagi jembidang Tsüngremi yamai ashir ta jembitsü. Kechiba süra pa Tsüngrem nungi arur asünungji, Tsüngremer osang, Tsüngremer tebilembatem, Tsüngremer terasabatem ajak bener arur nütsüng nüburtemi angatettsüsa pai agütsür. Saka putir ta kodang südir, putir yabo meimchir representative. Tsüngrem dangi agütsüba meimchir representative. Anungji pai meimchir ajak represent aser Tsüngrem tsüngdang ta aser. Tsüngrem tsüngdangi pai meimchir tebilembatem, meimchir temenentem, meimchir khurettem, meimchir tejangrabatem ajak bener pai Tsüngrem dangi aruba nisung kaji putir ta asenoki angateter. Anungji ainker kaji Tsüngrem nungi arur, aser Tsüngrem nungi meimchir dangi yokba nisung ka, mesüra nübu ka, aser putir ta asübaji meimchir nungi Tsüngrem dangi yokba putir ka, ta nisung ka, ta asenoki angatettsü akok. Süra putir ka mapaji kechi? Ibri nung, Ibri kaket, Ibri 5:1 nungji asenoki kodang reprangdangdir yamai zülua lir. Kechiyong temenen asoshi sempet aser tenla tetsüsa nisungtem asoshi Tsüngrem tenzükba mapa atema nisungtem rongnung agitetba tematiba putir shiaji shimteter. Temaba putirtem shimteter ta aser. Anungji putir kaji Tsüngremi shimteter, mezüngbuba nung. Aser putir ka jagi meimchir ajak to, meimchir ajak tenüng nung pai represent aser, aser pa ya meimchir tejangraba, meimchir tebilembatem bener arur Tsüngrem tsüngdang yutsür, aser pai bener arur. Aser ibaji dang masü, tarungba tenla, meimchiri menaba tai temenen ajak atema pai arur tenla agütsür. Aser ibaji dang masü, meimchir asoshi pai mepishitsür. Tsüngrem dangi arur pai intercede sütsür, mepishitsür ta asüba putir ka mapaji ibaji lir. Asenoki kodang Laishiba nung reprangdangdir, kodang Laishiba nung reprangdangdir, Yisui putir mapa inyakbatem aser Yisuji putir ta asübatemji asenoki aiben angutsü. Ibri 7, Ibri 3:1. Ibri 3:1 nungji kodang reprangdangdir, anangji kotaker ajaba nung atener temeshi atianutem, asenoki nangzüka amangba, tenyar aser temaba putir oda Yisu bilemdangang ta zülua aliba angutsü. Tejen Lai nungi shina yutsüba asenoki angutsü, aser yangi Ibri nunga Yisuji putir, temaba putir, Ibri 4:4, Ibri 4:14, 5:5 aser 6:20. Item ajak nungji Yisuji temaba putir ta asüba Yisuji teshia angu alibaji asenoki angutsü. Aser yangi kodang reprangdangdir Yisuji temaba putir asünungji pai mapa inyakba kaji, pai iba putir mapa inyakbaji pai tenla bener arur Tsüngrem nem agütsüba asenoki angutsü. Aser Yisui agütsüba tenlaji ajak asoshi peria, rangben aser tapensaba tenla Yisui agütsüba asenoki angutsü. Once and for all, ken aser teti atema pai agütsüba tenla agütsüba indang asenoki angur. Aser iba dak sendakbaji, koda aser ya, iba dak sendakbaji theory aika lir. Aser iba theories temji asenok den ajakji lemsatepa ora mapang talangka agitsü, tatishitsü agi gift theory ama, Yisui tenla agütsübaji gift theory ibaji jembir, sacramental and union theory ta asütsü akok, communion theory, sacramental and communion theory, the homage theory, the symbol theory, the peculiar theory, item theory aika lir. Saka asenoki kodang jungjunga bilemdangdir, Yisui agütsüba koba Tsüngrem nem tenla agütsür ibaji tapensa, tapensa tenla agütsü ta aser, asen menen ajak alangzüktettsüsa ken aser teti atema kanga dang ajak perfect offering ka, sacrifice ka pai agütsü ta aser, tapensa tenla ka agütsü. Aser ibaji asenoki koda aser tapensa tenla ka agütsü ta asenoki bilemtsü ko. Kechi koda aser ta süra Khristaji temeshi. Khristaji temeshi, aser paji putir, aser tenlajia temeshi asütsüla, tarak maket asütsüla, tapensa tenla ka asütsüla, aser iba tenlaji Khrista. Putirjia Khrista, aser tenlajia Khrista ta asenok den angutsü. Roman 3:25 nungji asenoki kodang reprangdangdir, pai Khrista Yisu pa zü agi tamang ajanga agizüktsü tekümtet tenla atema yok ta sür. Khristaji tekümtet tenla atema yok ta sür. Aser kodang Yisu Khristai iba putir ama pai tenla agütsü, pai paji putir aser paji tenla ta aser yamaji iba temeshi nisung, temeshi Tsüngrem kaji iba tenla agütsü asünungji tapensa, the perfect sacrifice paji sütet ta asüba asenoki angutsü. Tanabuba mapa Khristai putir indang mapa ka inyakbaji asenoki bilemer, paji tasü nungi sür shia aru aser kotak yimli nung lir, aser kotak nung lir, aser paji chuba ama lir ta asenoki aiben bilemer. Saka kodang asenoki Ibri kaket nung asenoki kodang reprangdangdir, Ibri 8:1 aser 2 nungji, tang onoki ashiba otem nung olen tongtibangji ya, shiba kotak nung temarenba chuba menden tajichilen amen, aser nisungi yangluba masü saka Kibubai yangluba temeshidak aser chichiba süki tenzüker ibala temaba putir ka asen meyong lir ta sür. Anungji Khristaji kotak nung alibaji, paji putir ka, tet meimchiri yangluba süki ka masü saka Tsüngremi yangluba süki ka nung, paji temaba putir ta sür. Anungji putir ka asünungji pai asenok asoshi Tsüngrem dangi, Tsüngrem dang pai mepishitsür. Asenoki, asenok tebilemba, techangraba tem ajakji Khristai mepishitsür ta asübaji lir. Anungji, asenoki kodang reprangdangdir, Khristai putir mapa inyakbaji jangratemtsüka lir. Asenok nisung meimchirtem lir, aser meimchiri Tsüngrem tsüngdang nokdaktsüji tamakoktsü lir. Kechiba süra Tsüngremji kanga temeshi, aser asenok sasa, asenoki inyaktetba, asenok ajungba, asenoki mapa tajung inyakba ajanga Tsüngrem tsüngdang nokdakti sa süra asenok samadoktsü. Kechiba süra asenoki inyaktetba ajanga Tsüngrem tsüngdang asenoki menokdakteter, saka shiba Khrista, shiba asenok asoshi chichiba putir lir, pai asenok asoshi tenla agütsüba, aser paji pa taküm agütsüba ajanga, aser pai asenok asoshi mepishitsüba ajanga, asenok pa taochi nung pai agütsüba tenla koba azülir blood iba jagi asenok shidoktsür aser yamaji asenoki Tsüngrem tsüngdang temenen nisung saka Yisu Khrista taochi nung asenoki Tsüngrem tsüngdang nokdaktettsü. Khristai putir mapa inyakba ajanga, pai asenok asoshi tenla agütsüba ajanga, aser pai asenok asoshi mepishitsüba ajanga, asenokji Tsüngrem den tesendaktep nung shitak nokdaktettsüsa Khristai asenok anir aser pai renemtsür. Tasembuba nungji Khristai inyakba, Khristaji chuba ta asüba, the kingly office of Christ ta asübaji kodang reprangdangdir, kingly office ta asüba nungji shilem ana lir, telemsa ana nungi asenoki angatettsü akok. Mezüngbuba nungji regnum gratia ta aser, regnum gratia iba ya tanela tsütsü timba wagi angateter. Tetezü asenoki kodang reprangdangdir, Khristaji arogo nung toklak ta aser. Toklak ta asünungji Khristaji arogo asoshi chuba. Tamanger shia taküm nungji Khristaji kibur ta asenoki jembir. Khristaji kibur asünungji Khristaji tamanger ka madakji pa chuba ta asenoki angateter. Ephesia 1:22. Ephesia 1:22 nungji kodang asenoki reprangdangdir, aser pai Khrista tetsüng kübok ajak ayu aser arogo asoshi ajak madak pa toklak kümdaktsü ta asübaji asenoki angutsü. Anungji Khristaji arogo madak toklak kümdaktsü asünungji Khristaji arogo madak kibur. Aser tanabuba nungji Ephesia 4:15 nungji kodang reprangdangdir, saka temeim nung ochi jembia ajak nung pa dak asenok aintsü, paji toklak oda Khrista ta zülua aliba asenoki angutsü. Khristaji tamanger ka madakji, paji toklak kibur. Anungji tanela tsütsü, koba shibai Tsüngremji kibura ta nangzüker pa taküm madakji Khristaji kibur. Aser arogo madakji paji kibur, kodaser kibur. Kechiba süra iba Khrista jagi pai arogo aser pa dak amangba pur ajak asoshi tekümtet alangzük. Aser iba amala nisungbaji Tsüngremi alangzük. Aser iba amala nisung nemji Tsüngremi teti tatem maka taküm agütsür. Asenoki ibaji angur. Tanabuba nungji Khristaji chuba ta asüba nungji regnum potentia ta asüba asenoki angutsü. Alima ajak madak kibura ta asüba asenoki yangi angutsü. Asenoki kodang Ephesia 1:20 aser 21 nungji reprangdangdir, kodang züngdangdir, asenoki yamai angutsü. Kodang Tsüngremi Khrista tasü nungi shia arudaktsü. Aser kodang yimsüsüba ajak, aser pangdak ajak, aser ain ajak, aser yimli ajak madak, aser tang mapang nung masü saka tarutsü mapang nung tenüng ajak madak pa tetoshiba asütsü kotak talidak nung tebui pai tajichilen Khrista mendaktsü, iba tashi inyakba agi Tsüngrem ain koda tulu aji jungkai adok ta asübaji angutsü. Ajak madak Khristaji chuba kümdaktsü, ain ajak agütsü ta aser. Anungji item ajak madak Tsüngremi alima oda meim nung ta asünungji ajak madak, iba ajak madakji Khrista yimsü asütsü atema Khrista nem Tsüngremi shibai, Tsüngremi tashi agütsü ta aser. Tsüngremi pa nem tashi agütsü ta aser. Anungji kodang Khristaji chuba, item ajak madak chuba ta südir, tanüa Khristai asenok temenen anema raratsü aser temenen anema raratang paji asenok madak chuba ta asenok nem iba security baji agütsür. Aser shibai Tsüngrem dak amang, shibai Yisu dak amanger par iba amala nisung madakji Khristaji chuba ta asenoki angateter. Aser yamaji Khristaji tamanger ka madak chuba, aser arogo ka madakji chuba, aser alima rangben madakji Khristaji chuba ta asübaji yangi laishiba tokongtemi ya kanga jangja ashir. Khrista ya shibaji Johan 14:6 nung yamai shia lir. Yisui pa dang ashi, lenmang atangji aser taküm ni lir. Ni ajanga mesüra shinga ya Kübu dangi marur ta asü. Yisu majangiboha asenok kotaki aotsü makok. Kechiba süra paji dang lenmang aser taküm aser atangji pa lir. The truth, the life, and the way. Ajakji Khrista. No one comes to my Father except through me ta asübaji kanga dang tejangja lir. Asenoki kodang iba Khrista indang office ji reprangdangdir, Khristai inyakba office, ainker office, putir office, chuba office, iba asem ya kodang reprangdangdir, iba yagi, iba lai tokonga dena qualify sütsür ta ni bilemer. Kechiba süra meimchir shinga Tsüngrem nungi, Tsüngrem rangben Tsüngrem shiba ibaji angatettsü makok aser Tsüngrem nisung shinga ya ibaji Tsüngremer mulungjang rangbenji angatettsü makok aser asenoki memetettsü. Saka Khristaji Tsüngrem den sakoka liasüba, pa Tsüngrem nungi meimchir dangi aru. Anungji pai Tsüngremer mulungji kechi, Tsüngremji kechi kümala, Tsüngremji shiba, Tsüngremer tebilemba kechi, Tsüngremer sentong meimchir asoshi, arogo alima asoshi kechi, ibaji Yisui dang jangja meteta lir. Aser pai Tsüngrem nungi arua asünungji, paji chichiba aser shitakba ainkerji pa lir. Aser pai dang Tsüngremer tebilemba shisatsü temulungjang rangben pai jangja meteta lir. Aser ibaji asenok nem bener arur, item ajakji pa alimai kodang aru meimchir nem angatettsüsa pai temeim agi asenok nem sayu, asenok dang sayu, aser asenok nem agütsü. Tesayuba balala yamaji pai agütsüba asenok tanü ibaji azünger aser asenoki benshitsü meranger. Tanabuba nungji asenoki kodang reprangdangdir paji putir, meimchir shinga pa ama temeshi mali. Anungji Tsüngrem tsüngdang menokdakteter saka Khristaji temeshi, aser paji iba temeshi taküm kaji pai tarongba tenla ama Tsüngrem nem bendanga agütsü. The perfect sacrifice. Tapensa tenla ka pai agütsü. Aser yamaji asünung pai Tsüngrem tsüngdang meimchir asoshi mepishitsür tanü dena. Anungji chichiba aser shitakba putir kaji Khrista ta asenoki angateter. Aser ajak madak takok angusang, aser ajak alangzüksang Tsüngrem ta asübaji Yisu. Yamaji asünung iba ajak madak Tsüngremi pa nem tashi aser ain agütsüba asenoki meteter. Yamaji asünung, Khristai inyakba mapa asem, office asem koba Khristai inyak, iba mapa asünung Khristai asenok dang ashir. Lenmang atangji aser taküm ni lir ta sür. Ni ajanga mesüra shinga ya Kübu dangi marur ta sür. Shitak ta bilem, ni ya amangraji. Kechiba süra asenoki minyaktetba mapa ka Khristai inyaka yutsü, aser iba Khrista dakji asenoki amanger. Shiba sai amanger, Khristai inyakba mapa ajakji na aser ni atema lir. Aser tanü shibai iba Khrista dak amanger, iba tashi Khristai inyaka yutsüba iba taoji aser temeim aser iba tashi nungji asenok teti tatem maka takümji lir. Khristar office ta asünung, mezüngbuba nungji ainker office ka lir, putir office, chuba office ta asüba, the three offices of Christ ta asübaji lir. Anungji iba nungji asenok asoshi tuluka, asenok tamanger ka asoshi tuluka sendaka lir. Anungji ya asenoki angatettsü aser temulung nung alitsü atema kanga tongtibang asünung, ni tao nung iba office asem ya lemsateper, amanger asenok ajak iba o ajanga asenoki Khristai inyakba mapatem ano tali jangja angatetuko ta bilemer, aser tanela ya asenok mulungjang nung jembiogo ta ni bilemer. Tsüngremi tangashir ajak moajangma asenok den sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür, nai ne jabaso, ni asoshi, ni amala tamanger ka asoshi yok, Kibuba Tsüngrem iba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Onoki maketsütettsüsa aliba tia ka nung, nai tapensa sempet aser tenla onok asoshi nai agütsüba asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür. Khrista taküm asoshi onoki ne dang tenüngsang agütsür. Onok den lia, onoki minyaktetba mapa ajak pai apensa inyaktsüsa, nai ne jabaso onok den alitsü atema yokba asoshi nenem tenüngsang agütsür. Tanü Oba Tsüngrem, tamangertemi iba amala tensa aser tia ka nung alidang, ne jabaso koba Khrista lir, ibaji ano tali jangja metettsü, aser pa tali bushitsü, anasai aotsü, ne Tanela Temeshi onok taküm mulung sentsü aser temulungjang tanela ta ajak nai ernemjang ni ta Oba ne dang mepia sarasademer. Oba Tsüngrem, tao nung iba tekülem mapang tajung asoshi nenem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba Tsüngrem, koina kati angashiogo, Kibuba ne tangatetba aser ne tejembiba lidakjang ni ta ne dang mepia sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen.